Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 18 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dimoun ki ti lo progranm 7 ouswa URS ki pa ankor ganny travay ziska prezan e mank travayer dan sekter tourizm La Digue, i size ki'n ganny diskite pandan de rankont ki Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal e zofisye son minister in fer lo sa zil. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in zwenn bann dimoun konserne dan en premye rankont lo fason pour devlop sekter tourizm kiltirel. En senkantenn volonter in fer travay kot sant vokasyonnel pour dimoun otreman kapab, North East Point. Stasyon resers Aldabra ki pou fet son 50yenm laniverser lafen Zen in enn bann landrwa kot delegasyon prezidansyel ti vizite wikenn pase. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Dimoun ki ti lo progranm 7 ouswa URS ki pa ankor ganny travay ziska prezan e mank travayer dan sekter tourizm La Digue, sa i parmi bann size ki'n diskite pandan de rankont separe ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal ti fer La Digue Vandredi. Toulede rankont ti dirize par Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt. Minister pour Lanplwa in dir ki bi sa bann rankont sete zisteman pour vwar en pe sitiasyon lanplwa e sosyal lo sa zil. Manm elekte pour Zil Pros, Rocky Uranie, ti prezan dan toulede rankont. Minis Patricia Francourt ti fer sa deplasman pour al La Digue ansanm avek en delegasyon sorti dan sa minister, ki enkli Direkter Zeneral pour Promosyon Lanplwa, Letimi Doukli, Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William, e Sef Egzekitif pour Lanplwa, Véronique Bresson, parmi lezot. Premye rankont ki delegasyon ti fer ti avek Lasosyasyon Biznes La Digue. Konsern prensipal ki ti leve ti lo difikilte ki bann biznes dan lendistri tourizm ti pe fer fas avek pour ganny travayer pour ranplas bann etranze ki ti pe travay avan. La Digue, nou napa travayer. I mank travayer, me kanmenm la pandan COVID, nou napa travayer. E ler nou met advert osi, nou pa pe ganny sa repons. So, mon ti a zis kontan ki zot get nou dan en fason ki, si nou bezwen travayer etranze, facilitate sa, e nou bezwen facilitate en pe vit. I mean, la pour lenstan, si nou get La Digue, pour lenstan, mwan, mon pou bezwen apepre 50 travayer pour mon relans mon biznes. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, ti eksplike ki zot pe revwar fason ki zot pe donn permi pour travayer etranze. Parey zot konnen, kota sistenm i baze lo grander lotel ki ou annan, ki kantite lasanm ki ou annan, 40%, 50%, 58%. Sa bann detay ki letan teknisyen i a monte, i a vin dir, si ou annan en guest house, de lasanm, trwa lasanm, konbyen ou entitled. Si ou annan 10 lasanm, konbyen ou entitled, si ou annan 20 lasanm, konbyen ou entitled. E baze lo sa, nou ava diskite ansanm dan sa limedya kour term, kekfwa dan la next 2 an, 3 an, lefe reste ki zot pe al pick up very soon, zot pou bezwen travayer ki nou, nou pa pou neseserman annan sa kantite pour donn zot. Nou kapab travay lo en progranm kota, lo en short term basis, 2 an, 3 an, konbyen grander lotel ou annan, konbyen Seselwa ou kapab annan, konbyen travayer etranze ou bezwen. Lot size ki ti sorti dan sa rankont ti lo progranm formasyon ki annan an plas parey My First Job, Skill Development Program, parmi lezot. Ki nou fer pour ranplas sa bann foreigners avek Seselwa? Dezyenm, ki skills ki require isi lo La Digue? Nou, nou pa Digwa, kekfwa nou napa sa spesifisite La Digue, i en pti pe konplike. Kekfwa, mon tann koz lo plonber, elektrisyen, la, ben, nou apel sa general maintenance, ki en boug i kapab fer plonber, fer elektrisyen, fer tou. Kekfwa sa Seselwa i pou konn fer zis plonber, sa travayer etranze i kapab dir, be, mwan mon'n ganny train all round, all rounder. Sa bann keksoz koumsa ki nou ti a kontan travay avek, dir nou what skills is required, ki sa ki nou gannyen lokalman, ki sa ki nou pa gannyen lokalman, sa ki nou gannyen lokalman, ki mannyer nou kapab train zot, fer zot antre, ki zot osi zot a grandi dan sa business community. Nou mye. Nou bezwen fer nou tou ki nou met sa bann dimoun dan lanplwa. So, anba sa nouvo framework, i met byen bann prosedir ki bann anplwayer i bezwen swiv. I annan sitiasyon ki avan zot ti kapab al direk kot imigrasyon. La nou'n pran tou sa la, nou'n met kot Departman Lanplwa, pour nou kapab annan sa bon monitoring ki si en anplwayer pe vin kot nou pour demann en travayer etranze, nou osi nou annan sa, nou database kot nou, nou war bann Seselwa ki'n anrezistre, parey ou fer rapel, nou ti fer en kanpanny lanrezistreman. Manm egzekitif Lasosyasyon Biznes La Digue, José St Ange, i dir ki zot byen satisfe avek sa rankont ki'n vin a en bon moman. Mon byen kontan ki mannyer sa meeting in deroule bomaten, e mon kontan war ki mannyer Departman Lanplwa pe sanze dousman, dousman, very positive, e Departman Lanplwa i le nou input dan bann zafer ki zot pe sanze, bann nouvo keksoz, lide ki annan. I annan en kantite lide la ki'n sorti La Digue ozordi, e mon byen kontan ki mon krwar Minis in pran sa on board avek son PS, and very positive. E nou Dezyenm rankont ki Minis Francourt avek son delegasyon ti fer La Digue, ti avek bann dimoun ki ti lo progranm SETS e URS. Konsern ki sa bann dimoun ti fer resorti, se ki depi ki sa de progranm in arete, zot pa ankor ganny en travay e ki sa i annan en lenpak lo zot lavi sosyal, lo zot menm e lo zot fanmir. Dapre Departman Lanplwa, i annan 81 dimoun lo La Digue ki'n anrezistre ki pe rod en travay. Ladan 40 zonm e larestan bann fanm, laplipar sa bann dimoun ti deza lo progranm SETS oubyen URS. Zisteman, sa de progranm in arete depi lafen mwan Mars. Sa bann dimoun pe dir ki menm si zot in anrezistre ziska prezan, zot pa ankor ganny en travay. I annan apepre en mwan pase, zot i call pour ranpli form, mon ranpli osi. Be ou pe ranpli form, en mwan pa ankor ganny rezilta. Prezan mon pa konnen si zot pa pe kalkile depi ler sa URS in koupe la, sa dernyen 3500 ti gannyen la. Bokou nou napa nanryen, napa income. Sertennman, i annan diferan lazans ki ede dan letan la parey ou laplikasyon pe pase, akoz definitivman la, nou rod diferan dokiman, laprev, e osi nou definitivman pour anrezistre avek lanplwa. Sa i definitivman en rekomandasyon ki bezwen ganny fer. Apre osi, ler laplikasyon i vini la, ki nou war ki ou a pe fer ou zefor pour ganny en louvraz, dan bann letan parey ou pe dir ki napa nanryen, i annan lezot lasosyasyon parey Red Cross ki pe ede. E osi ler nou war ou pe fer ou zefor la, sertennman nou pa pe les ou tousel, nou pou ed ou, me nou, ASP li i en pon. Ler nou war ou pe fer ou zefor, nou osi nou ed ou pour ariv lot kote. E fer sa ki nou le war, e sirtou ek nou bann zenn. Bokou dimoun desann kot lanplwa, bokou dimoun ti ale, e mwan menm mon ti ale. Mon ti al laba kot lanplwa, bokou nou ki pa ti pe travay, nou ti al ranpli nou form laba. Nou pa'n tann ankor nanryen. Me selman sa ki mon kontan, bokou nou, e menm parey mwan menm, nou ti marse partou, nou ti rod en pti louvraz ki nou kapab fer. Akoz nou pa ti kapab fye lo zis lanplwa, esper zot call nou. So, isi la, sitiasyon i kritik, vreman, zot dir, fodre zot war, parey Minis in dir, CEO in dir, fodre zot war nou pe fer keksoz, selman zot war nou. Isi la, dir vreman dimoun serye. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki zot in pran an konsiderasyon bann konsern ki'n ganny met devan. Zot in dir, mon konnen nou lekip antye la pe ekri, pe ekri, pe ekri. E trust nou pour dir, i pa zis en rankont ki nou'n fer ozordi, i fini la menm. Anmezir zot pe koze, nou pe ekri bann action plans ki nou kapab regard ladan, nou pe regard bann nouvo fason fer ki nou kapab regard ladan. Mon pa oule sa i reste initil, konmsi nou'n fer sa ozordi, i fini la menm. Alafen sa de rankont, premye ki ti fer avek Lasosyasyon Biznes La Digue e dezyenm avek bann dimoun ki pa dan en lanplwa, Minis Francourt in koz lo lenportans pour dimoun ki pe rod travay anrezistre kot biro lanplwa. Sa fason ki i dir zot a pli byen kapab ed sa bann dimoun ganny en travay. Ler nou dir dimoun vini pour anrezistre, i pa vedir ou sit back, prezan ou espere kan lanplwa pour plas ou dan en louvraz. Lanplwa i facilitate sa process pour ou. I donn ou bann louvertir, i pour dir ou, pour dir, OK, louvraz in anrezistre ek nou, tel landrwa i annan louvraz, tel landrwa i annan louvraz. Be ou, ou bezwen fer sa zefor prezan, prepar ou, ki mannyer ou pour al ou interview, ki mannyer ou prezant ou. E la nou osi nou kapab annan en lide ki bann skills ki sa zenn i bezwen. I annan bann skills program ki i still kontinyen anba lanplwa. Parey the reskilling pour bann marmay ki dan skills development program, My First Job, savedir bann ki'n sorti dan en professional center, bann post segonder. I annan bann program ki nou still run pour zot. Be si zot pa vin devan, nou pa pou konnen lekel zot. So, i enportan pour zot vin devan, anrezistre. This is the first step. Be nou, nou pe devlop en kiltir empowering people. Pa sit back, les dimoun zis dir ou, mon pou donn ou en louvraz. You have to seek the job. So, en bout ki ou bezwen pran responsabilite. E mon krwar ozordi bann dimoun ki'n turn up, zot annan sa konfidans pour konmans koz lo sa bann keksoz ki afekte La Digue. E pour mwan sa mon feel i en great start. E ou vwar deswit pour dir ler nou pe koze, nou pe signpost dimoun pour dir ou annan tel problenm, lapolis ki ou pe fer, sosyal kot nou, ki ou pe fer, ki nou kapab fer an plis. E mwan mon krwar pour dir nou pli gran lapel ki nou'n dir, se dimoun i bezwen vin devan. Vin devan, zot annan en fason ki zot bezwen vin report. Si ou pa trust sa dimoun, ou kapab koz ek en lot dimoun, koudmen. So pour nou, i ti anmenn tou keksoz ansanm, ki tou dimoun i travay konman en partner. E nou annan sa partnership ki go on, e pour kapab konmsi fer keksoz en pti pe pli byen. Ou konnen, e mwan mon krwar pour dir sa i mars byen ozordi. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, in diriz en premye rankont lo fason pour devlop sekter tourizm kiltirel. Dan sa rankont ki annan reprezantan sorti dan domenn kiltir, tourizm e sekter prive, prensipalman Lasosyasyon Mizisyen, SEMAS, e Korperativ bann Artizan. Zot in byen akeyir sa linisyativ e zot in fer propozisyon lo ki mannyer zot kapab kontribye pour devlop sa sekter malgre bann defi ki zot pe fer fas avek. Chairman SEMAS, Georges Payet, in demann bann lotorite pour asire ki bann letablisman touristik i pran mizisyen Seselwa pour gey kliyan. SEMAS in prodwi en lalis mizisyen ki travay a plen tan, vedir lanmizik ki zot lavi. Zot in lans lapel avek Departman Tourizm e Board Tourizm pour konsilte sa lalis nenport ler ki zot bezwen servi artis lokal. E Chairman Korperativ Artizan, Mariette McKelvie, in demann sipor akoz i dir ki sa bann sekter pe mor. Minis Hassan in demann bann mizisyen e artizan pour osi rod lezot mwayen inovatif, tel ki internet, pour vann zot travay dan en fason ki pli bokou kliyan i a konnen kwa ki zot annan. Bann etidyan ki swiv formasyon kot Sant Vokasyonnel North East Point pou byento kapab rekomans zot bann kour laba. Sa i swiv travay netwayaz ki en senkantenn volonter in fer kot sa sant pour remet li dan en leta prop, an ord e pli apropriye pour laprantisaz. Direkter Zeneral Divizyon pour Dimoun Otreman Kapab e Dimoun Aze, Rosa Morin, in dir ki sa travay i form par zefor minister pour ki sa de group pa ganny kite deryer. Depi byen bomaten, sa group volonter ti'n ariv kot Sant Vokasyonnel North East Point. Serten ti pe koup zerb, serten ti pe penn, ti menm annan ki ti pe poli lafnet. Lo lot kote, kot sant reabilitasyon, enn bann lasal ti'n ganny transformen an latelye kot ti annan volonter ki ti pe koud rido pour met dan bann laklas. Bann volonter ki'n vin donn en koudmen pour netway sa sant i enkli travayer Minister Lafanmir, Fon Pansyon, serten paran, Konsey Nasyonal Lazenes, World Airline Club Association, WACA, parmi lezot. Sa travay in posib avek sipor Yacoub sorti kot Penlac, Indian Ocean Inter-Island Club, Lazar Properties e Duke of Edinburgh Award. Mon'n fer 6 an la. Prezan mon'n abitye ek sa bann marmay, premyerman. Apre ler mon war zot dan sa bezwen parey, mon trouve ki lekol pa ankor ouver, petet zot landrwa pa ankor pare. Prezan mwan mon anvi ki sa landrwa i pare, mon anvi ki sa bann zanfan i tourn lekol, akoz mon'n toultan pe travay avek zot pandan sa 6 an, mon kontan. E mon ti a kontan war landrwa in fini prop, in fini pare pour zot rekomanse, akoz marmay pe espere zot osi. Nou deza annan en lyen avek VTC Sports Club. E nou siport zot konman Airwave Volleyball Club. Nou donn zot bann sipor teknik, materyo si nou kapab. Prezan nou'n mobiliz nou bann zwer pour vin partisipe volonterman, pour kontribye, konmsi give back to the society in whatever way we can. Nou annan nou bann tim fi ki pe okipe dan koud, epi nou bann garson nou plis konsantre lo penn e donn lanmen kot landscaping i ete. Toultan zot vin fer sa bann kalite travay? E mwan, pour mwan personnelman, i fer dezyenm fwa, selman bann la resaman i fer premye fwa zot vin partisipe. Direkter Zeneral Divizyon pour Dimoun Otreman Kapab e Dimoun Aze, Rosa Morin, i dir ki sa travay netwayaz i swiv en vizit ki in fer resaman, kot in dekrir leta sa sant konman deplorab. Mon ti war pour dir leta an deor avek andan ti en pti pe vreman deplorab. Bann building i vye, bezwen bon repenn deor partou, en bon netwayaz merit ganny fer. Konmsi pour mwan sa lanvironnman anndan, deor, ti vreman, i pa en lanvironnman apropriye pour bann zanfan retournen. Prezan nou, nou'n santi ki avan bann zanfan i retournen, ki nou vini, nou fer en netwayaz. Bokou bann gro louvraz ki ti merit fer, nou ti fer yer. La ozordi i annan zis pour fini bann pti latous keksoz. Apre i annan bann keksoz selman anndan ki merit kontinyelman ganny fer, ki VTC menm pou antreprann pandan lasemenn. Lo kote maintenance, lekel ki ti sipoze responsab pour maintenance sa landrwa? VTC ki responsab pour okip landrwa anndan e deor. Wi, zot pa pe ganny bann dimoun pour fer bann travay. La prezan in vin anba sa nouvo divizyon ki anba Departman Lafanmir. La prezan ki nou pe al rearanz tou keksoz, revwar bann keksoz ki ti annan la ki'n met an plas, bann keksoz ki nou pou bezwen met an plas. Madanm Morin i dir ki zot pe swete ki ler Lotorite Lasante Piblik i vin vizite, landrwa i ava lo standar e bann etidyan i a kapab retournen pour dezyenm trimes. I annan apepre en trantenn etidyan ki pe swiv formasyon laba an se moman. Sa i de group, enn ki zot dezabilite i permet zot pour swiv formasyon parey kour sapantye, koud, lar vizyel, lagrikiltir e lanbelisman. Bann ki pa kapab swiv formasyon akoz fason ki zot dezabilite i ete, zot plito ganny montre bann valer ki zot bezwen servi toulezour. Madanm Morin i dir ki sa sant pe revwar progranm letid pour entrodwir lezot keksoz ki bann etidyan pe montre lentere ladan e ki pli enteresan. I dir ki sa sant i osi oule revwar longer bann formasyon ki i ofer. Kanmenm zot in vin la apre laz 15 an, apre ki zot in swiv zot formasyon primer kot lekol eksepsyonnel, ler zot vin la, zot zis reste la. Menm si sa group ki kapab ganny antrennen e zot annan potansyel, sa group zanfan. Sanmenm sa ki VTC nou le refer, zot pe reget curriculum, akoz nou, nou pe swiv en prensip enklisivite. Me enklisivite napa zis ki annan pour fer avek lo nivo ledikasyon. Nou le ki enklisivite, sa bann dimoun ki otreman kapab i ganny enkli dan tou kous sosyete. Lanplwa ki form par osi tou ladan. So nou anvi ki evantyelman, atraver Minister Ledikasyon, en sertifika osi i ganny devlope pour zot atraver SQA, ki pou permet zot kapab ganny abzorb dan lemonn travay pli tar. Madanm Morin i dir ki vizyon son divizyon i pour donn sa de group, dimoun otreman kapab e dimoun aze, sa lavwa pour ganny sa plas ki zot merite dan lasosyete e ki zot pa ganny kit deryer. Sa i enkli bann ki lo Praslin ek La Digue osi. Aldabra i premye zil ki Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon ti vizite wikenn pase. Annefe, zot ti pas de lannwit laba. Nou a rapel ki Prezidan Ramkalawan i osi patron Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki administre Aldabra. Parmi bann landrwa ki zot ti vizite laba ti stasyon resers ki pou fet son 50yenm laniverser lafen Zen. E an sa ki konsern fre sa vwayaz lo bann zil, Minis pour Tourizm, pour Zafer Etranzer e Tourizm, in dir ki laplipar bann fre in kouver par IDC. Sete Sef Egzekitif Fondasyon Zil Sesel, SIF, Dokter Frauke Dogley, ek son bann travayer, ki ti akey Prezidan Ramkalawan ek son delegasyon dan Atol Aldabra Vandredi pase. Menm zour, delegasyon ti fer en ekskirsyon bato dan lagon sa zil, kot zot ti kapab eksperyans labote inik Aldabra. Sanmdi, ki ti zour prensipal sa lekspedisyon, zot ti vizit stasyon resers Aldabra ki pe al fet son 50 an byento, e bann restan ansyen letablisman lo sa zil, parmi lezot sit enportan. Zot ti osi swiv en prezantasyon lo travay ki SIF in akonpli lo sa zil okour sa dernyen 40 an e bann proze resers lo sa zil. E sa i en gran akonplisman pour en pti pei parey Sesel, akoz ler nou'n konmanse 50 an pase par Royal Society, in met sa stasyon an plas, be selman plis letan Sesel ki'n operate stasyon. So, 80% annefe SIF i ti annan responsabilite. Nou, nou konnen ki stasyon i stasyon ki'n ganny operate pli kantite letan locally, e sa in akonplisman. akonplisman ankor. So, in fer nou fyer ki nou kapab rann en rapor koumsa avek patron. Me selman an menm tan, nou osi tou, nou annan bann proze, nou bezwen get devan. E pour sa bann dernyen 50 an, 40 an, Sesel in envesti. Kantmenm i pa ti son priyorite pour fer resers, akoz parey nou konnen, i annan bokou investment ki Sesel ti pou bezwen fer dan ledikasyon, lasante son dimoun. E kantmenm tousala, toultan resers in kontinyen laba. Nou'n kapab donn sa bann resers, nou'n kapab fer li lo en nivo enternasyonal, e sa i vreman tre satisfezan. Delegasyon ti osi eksplor laflor ek lafonn sa zil ki enkli son bann torti zean dan zot leta natirel, parmi plizyer lezot lespes tel ki zwazo e plant andemik ki trouve zis laba. Dokter Dogley i dir erezman ki Aldabra pa pe sibi okenn lenpak direk okazyonnen par imen, me sa i arive endirekteman. Eliminasyon bann lespes parey sat ek lera ki dir pa devret lo sa zil, i en lot proze ki SIF pe targete. En proze ki Dokter Dogley i dir pou kout anviron 10 milyon ero. En lot defi se bann nouvo legzizans an rezilta pandemi COVID-19, ki dir fer zot bann kou loperasyon lo sa zil bokou pli ser. Proze Aldabra House, en replika sa zil ki pou ganny anmennen pli pros avek Mahé, i en lot size ki Dokter Dogley i dir zot in diskite avek patron SIF. Aldabra House i en proze ki nou vreman, nou envesti osi tou en kantite ladan. So, patron in fer kler ki li i pou donn tou sipor ki neseser ki nou kapab reget sa proze. Akoz petet bokou dimoun i dir ou Aldabra i lwen. Wi, nou apresye Aldabra, selman nou pa vreman annan sans pour nou konnen ki pe arive, e osi tou ki sa bann lenportans ki Aldabra i annan lo nivo nasyonal avek enternasyonal. I en envestisman ki i bezwen marse, akoz nou bezwen pran en loan, nou bezwen rann labank son larzan, so nou bezwen fer sir sa business model i sound. Nou pa kapab zis fer en keksoz akoz nou anvi annan Aldabra House. So, selman nou pare pour evalyasyon e pour kontinyen e pour deside kan en bon letan pour nou rekonmans seryezman avek sa proze. Aldabra i enn bann landrwa Sesel kot Sef Egzekitif SIF i dir lenpak sanzman klima e lerozyon i reel e i kontan lefe ki bann o zofisye gouvernman e diplomat in kapab eksperyans sa sir plas. Ler i ti lo Farquhar, Prezidan Ramkalawan ti osi felisit bann zefor konservasyon e bon travay ki toulede Fondasyon Zil Sesel, SIF, e IDC pe fer lo bann zil respektif ki zot administre. Even though we are very small, the amount of land and ocean that Seychelles has committed to conservation, to making the planet livable, is just enormous. And the whole of Aldabra is under conservation. And yet, it's a huge part of our territory, probably the biggest island when you consider it. Yes. So it's about 50% of the total land mass of Seychelles which is under conservation. But not only the land mass, 30% of our EEZ is now also under conservation. And I was particularly impressed when Dr. Dogley was telling us that the area around, well, in the Aldabra group, which is under conservation, is the size of Senegal. Yes. So, small as we are, we are making a big contribution. And so, for me personally, what the IDC is doing as far as energy consumption is concerned on our islands is a great contribution to this dream of Seychelles becoming, I mean, to have this zero carbon footprint. Parmi kestyon bann zournalis ki Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, ti reponn alafen sa vizit, ti enn lo size kontrol ki IDC i enpoze lo bann bato krwazyer e zot pasaze ki esey rantre lo bann zil elwanye. Mon konpran pli byen challenge IDC e mon konpran pli byen zot pwen ki zot pe fer. Konnen mon regard en zil, par egzanp, Desroches, i annan en lotel. Sa lotel i 4 etwal plis. E ou annan bann kliyan ki pey pa 200, pa 200 ero par zour. Bokou, bokou plis pour zot al la. Zot al la akoz zot oule trankilite. En bato krwazyer i vini, i devers de santenn e de santenn touris ki vini la, vin mars dan lipye, vin la menm la, lo menm lans ki ou ete, dan restoran, rantre partou, vin monopoliz zil. Ki ou kas trankilite ki en dimoun in pey sepa konbyen mil ero pour li reste. I pa pou lozik. I pa pou lozik. Sirtou ki ler sa bann cruise ship ki vini, bann viziter ki debarke, pa pe anmenn nanryen an plis. Ler mon regard zil, mannyer zot oule protez lanvironnman zil, protez koray otour zil. Wi, mon konpran ki en bato krwazyer vini, larg lank nenport kote, i pa en problenm. Se pour sa mwan, mon konpran, e IDC i annan mon sipor pour kontrole. Nou konnen ki rev bokou Seselwa osi pour vizit sa bann zil. Eski zot in diskit loportinite osi pour lezot Seselwa kapab al vizit sa bann zil? Byensir. Mwan, mon pa kapab fer, you know, prononse lo ki plan, parske Seychelles Islands Foundation i annan son prop management, i annan son prop striktir, i annan serten kontrent zot menm zot annan, zot annan serten regilasyon ki zot met an plas lo kantite dimoun ki kapab vin lo zil, a ki lepok. Pa bliye osi ki Aldabra, akoz mannyer i ete, napa lasose Aldabra. Ou bezwen sot dan delo pour anbarke, debarke. Lanmer, mon konpran, a serten peryod lannen, i move, i tre move, ki fer ki okenn vwayaz dan sa zil pour en bon parti lannen pa posib. Se selman 2, 3 mwan dan lannen ki ou kapab vizite. Wi, nou'n koze lo posibilite ouver zil petet kot Seselwa i kapab konn plis, konpran plis. Pa selman zis Aldabra konman en zil, parske i en zil fasinan Aldabra, me sirtou bann zefor konservasyon ki pe ganny fer lo sa zil. Wi, nou'n diskite. Prezan, boul i dan kort Seychelles Islands Foundation, pour zot regarde koman mannyer sa dezir ki nou ti a kontan war, sa dezir ki nou annan, koman mannyer zot met sa prezan an aplikasyon. Me mwan, personnelman, mon espere ki otan Seselwa ki posib i kapab ganny en sans vwar Aldabra. Pri i en konsern, e mon krwar i pou reste en konsern pour ankor en bon pe letan. E en koreksyon lo sa reportaz rankont ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in fer lo La Digue, Madanm Véronique Bresson i direkter egzekitif pour lanplwa e non pa sef egzekitif. Nou'n ganny bann dernyen sif ka COVID, 47 nouvo ka in rekorde depi dernyen mizazour yer e 56 dimoun in sorti an izolasyon e ganny large. Annou revwar bann gran tit sa bilten. Dimoun ki ti lo progranm 7 ouswa URS ki pa ankor ganny travay ziska prezan e mank travayer dan sekter tourizm La Digue, i size ki'n ganny diskite pandan de rankont ki Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal e zofisye son minister in fer lo sa zil. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in zwenn bann dimoun konserne dan en premye rankont lo fason pour devlop sekter tourizm kiltirel. En senkantenn volonter in fer travay kot sant vokasyonnel pour dimoun otreman kapab, North East Point. Stasyon resers Aldabra ki pou fet son 50yenm laniverser lafen Zen in enn bann landrwa kot delegasyon prezidansyel ti vizite wikenn pase. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.